targad me oleme? Kas õpime nagu Mogrimärt iseenese tarkusest või võtame arvesse ka teiste kogemusi? Koolides igatahes õpetatakse rahatarkust vaid erandkorras. Uus Eesti lühifilm Obsession näitab, et enesetapp pole ainus tee ja abi on sageli lähemal, kui me oskame arvata. Ma arvan, et esimene asi ongi teadvustamine ja selle teema käsitlemine, selle teema toomine avalikuse ette. Et võimalikult paljud hakkaksid sellest lihtsalt rääkima alustuseks. Ja? Tere õhtust! Käes on esmaspäev 11. detsember eetris Tallinna uudised. Palju aega jõulukingituste soetamiseks enam ei ole, küll aga praegu meil hinnad, maksud ja intressid tõusevad, käisime meie uurimas, kas inimestel kingituste ostmiseks raha üldse jagub. Ning mida soovitab meile rahatarkusekspert, et detsembris ja ka tulevikus rahaliselt ellu jääda? Kas jõulukingituste jaoks kogusite eraldi raha või teete? Ei. Eraldi mitte. Pigem ei ole kogunud. Mul on säästud. Kui on raha mure käes, võib-olla puudu ainult 300-400 eurot, aga see on ikka tõsine häda. Mida siis teete? Otseselt ei teegi. Küsin abi näiteks oma vanematelt või kellegelt, kellelt on võimalik. Jätkuvalt mul on säästud ikka veel. Et... Sellist varianti ei tohi olla. Pere aitab. Ma ei tea. Pole õrna aimugi. On endiselt näha, et inimesed ei tea, kuidas säästa, miks säästa ja on sageli kiirlaenude küüsis. Tallinna võlanõustajate sõnul on nende juurde pöördujatest lausa 28% kiirlaenu küüsis ja see number on kahe aastaga tõusnud 10%. Võib-olla soovitan inimestele, kes tunnevad end raha murede pärast sellises lootuses olukorras, et esiteks nad ei ole üksi. Ja tegelikult paljud väga edukad inimesed on kunagi seisnud silmitsi sellise rahaliste raskustega. No, loomulikult ideaalselt maailmas see võiks olla ka haridussüsteemi väga oluline osa, sest see on see, millega me kõik inimestena elus kokku puutube. Vallo ja Starfish ja Käremi teevad iga kuu huvilistele tasuta webinare, et rahatarkuse teadlikkust tõsta. Nii läbivad kõik koolitusele osalejad simulatsiooni investeerimisest näha, kuidas see päriselt käib. Ja siis sa saad ise teha otsuse, et kas sa tahad üldse seda asja sellega saada või mitte. Et umbes see on nagu lennukipiloodi õppimine. Kui sa oled täna kuskil tööl, siis sinu tööandja ostab sul täna mingi kompetentsi. Nüüd tõenäoliselt selle kompetentsi järgi võiks olla vajadus ka teistel, et milles sulle palka makstakse ja siis mõelda, kuidas ma saan seda sama oskust võib-olla rakendada mingites muudes tööotsades ja leidagi siis täiendavad sissetuleku allikaid. Ja... Lisatöö pakkumise on mugav leida näiteks platformidelt GoWorkabit ja Doable. Kui aga laenuvõlg on juba õlul, aitavad Tallinna linna tasuta võlanõustajad kõiki tallinlasi ja ära unusta sel pühad ajal. Kõige ilusamad ja mõjuvamad jõulukingid on tulnud südamest. Kõige südamlikum jõulukingitus lähedastel on kingitud aeg koos nendega. Rahateemadel jätkame. Euroopas valmistatakse ette uusi eurorahatähti. See kinnitab seda, et sularaha käibelt kadumist oodata ei ole. Euroopa Keskpank valmistab ette kolmandat euroseeriat, ehkki uued rahatähed jõuavad käibele ilmselt alles 5-6 aasta pärast. Sellel pikal ettevalmistusprotsessil on kaks poolt, mis vajavad põhjalikku läbimõtlemist, tehnoloogiline ning kujunduslik külg. Uute europangatähtede võimalikeks teemadeks valiti Euroopa kultuur ning jõed ja linnud. Linnud ei tunne teatavasti piire ja jõed on jällegi need, mis ürgajast alates on siis kõiki Euroopa rahvaid ühel või teisel kombel ühendanud. Pangatähe ja ka mündikujundusel on tegelikult väga suur tähtsus. See ei ole ka ainult pelgalt maitse küsimus. Ta peab inimesi kõnetama, ta peab tekitama niisugust oma ja tuntuse tunnet. Eestis leiab paberraha üha vähem kasutust. Siiski on palju Euroopa riike, kus endiselt sularahas arveldamine on valdav. Seega tõenäoliselt ei jää ka kolmas euroseeria viimaseks. Kui me räägime digieuro arengutest, see on väga huvitav tehnoloogilises mõttes ja meile kõikidele siis euroala elanikele väga suuri võimalusi pakub projekt. Kindlasti ka väga innovaatiline asi ja siis teatud tehnoloogilises mõttes kindlasti konservatiivsem sularaha. Aga neil mõlemal on nii-öelda niisuguse üldise maksevahendina täita ka tulevikus eri rolli. Sularaha võib olla igapäevaselt tõesti tarvis pole, et kriisikorral on pangatähed asendamatud.
kui nii-öelda andmeside elektritoide peaks olema takistatud või niisuguses kriisiolukorras, siis sularahal ei ole selles situatsioonis mitte mingisugust alternatiivi. Ainus, mille puhul sularaha kadumisest rääkida võib, on ilmselt mündid. Kalamaja muuseum peegeldab Tallinna ühe omapärasema asumi ajalugu ja siinseid inimesi. Nüüd on Kalamajas tegutsev kogukonna muuseum esitatud Euroopa muuseumide 2024. aasta nominatsiooni auhinnale. Kalamaja muuseum on võrreldes suurte tegijatega Euroopa muuseumi maastikult tilluke, aga juba pälvinud tähelepanu. Suve hakkul liikus majas ringi Euroopa muuseumide kõrge komisjon. Ja pärast komisjoni külastust käisid ka sellised salakülastused, et keda me isegi teadnud, et kes siia tuli nii-öelda muuseumid hindama või vaatama, mida siis Kalamaja muuseumis tehakse, milline see siis välja näeb. Hindajatele oli külaskäik silmaringi avardav ja andis pildi kohaliku kogukonna ettevõtmistest kultuuripärandi säilitamisel. Sest komisjoni võtsid vastu kohaliku Kalamaja proua tehtud pirukad. Meie Andres Siplane, kes on kaevuluugi spetsialist, tegi talle väikese tuuri Kalamajas. Lisaks me käisime ühes majas ka siis Kalamaja majas sees, et ta ei näinud ainult muuseumi, aga ta nägigi neid inimesi, kes teevad muuseumis iga päev kaasa, kuhu muuseum üldse näitusi on teinud. Kalamaja muuseum Kotsepuu tänaval avas uksed 2021. aastal ja tegemist on linnamuuseumi filiaaliga. Jõuda nii lühikes ajaga muuseumide olümposele on saavutus. Seda võib võrrelda filmimaailma Oskariga. Nominatsioon on muuseum, Euroopa muuseumide maailma Oskar. Et kui see nüüd tuleb, siis on väga tähtis, et kui nii-öelda me saame sealt auhinna, aga tegelikult on ikkagi see ka nominatsioon on suur võit. Et suur võit kindlasti Eesti meile kui väikesele kogukonna muuseumile, aga kindlasti ka Eesti muuseumi maastikule. Et samal ajal sai nominatsiooniga Tartus ja spordimuuseum, nii et Eestis on väga vinged muuseumid. Kalamaja muuseumi kõige kuulsam eksponaat on Kalamaja oma rott. Tegemist on muumiaga. Püütud on see näriline siin samas lähedal asuva ühe maja keldrist. Uus nii-öelda näitus siin muuseumi sees saab siis olema seekord kevadel mitte Kalamajast, vaid Koplist. Euroopa muuseumide ihaldusväärne auhind antakse välja 2024. aasta maikuu algul Portugalis. Eesti lühifilm Obsession nopib auhindu rahvusvahelistel festivalidel. Teemad, millest film kõneleb, on olulised. Noorte vaimne tervis, psüühika häired ja suitsiid. Filmitegijad loodavad läbi filmi need teemad rohkem ühiskonna ette tuua. Lühifilm Obsession räägib noorest neiust Angelinas, kes vaevleb keelatud tunnete küüsis oma võõras isa vastu. Samas on neiul psüühikahäired ning tekkinud sundmõtted viivad Angelina enesetapu äärele. Filmi produtsent, kaassenarist ning üks osatäitjatest Helen Anvelt ütleb, et meeskond jõudis sellise looni läbi isiklike kogemuste. Psüühikahäired on tegelikult noortes saladiagnoositud. Väga paljud vanemad ei teagi, et nende lastel on mõned isiksuse häired või psüühikahäired, mis tähendab seda, et vaesed noored tegelikult kannatavad selle all, neil on õpiraskused, neil on suhtlemisraskused ja nad ei tea, et selle taga on aju, ehk siis ajuhäire ja see vajab tegelikult ravi. Statistika näitab, et eelmisel aastal kaotas Eestis suitsiidi tõttu elu 190 inimest. Neist 7 olid alaealised. Tervise Arengu Instituudi läbi viidud uuring tuvastas, et 2022. aastal esines suitsiidimõtteid 22% Eesti kooliõpilastest. Silver on üks nendes, kelle minevikust leiab korduvaid suitsiidikatseid. Minu jaoks see tähendas seda, et ma ei näinud millestki rõõmu. Minu parimad päevad olid siis, kui ma magasin kõige kauem, sest mida rohkem sa magasid, siis see on päris elus. Ja kõik mõtted piirdusid ka sellega, et äkki kui ma suren, siis keegi igatseb mind. Et vähemalt siis äkki keegi paneb tähele, et ma eksisteerisin. Silverit aitas kõige rohkem rääkimine oma parima sõbraga, kelle toel jõudis mees ka spetsialistideni. Mul on tutvusringkonnas nii peres kui ka sõprade seas väga palju seda ringluses käinud. Mõned on lõppenud väga halvasti, mõned on kuidagi nagu üle läinud, aga väga palju on seda, et nad peavad kõik sellega üksinda tegelema, sest kuidagi on abi raske küsida. Ma arvan, et esimene asi ongi teadvustamine ja selle teema käsitlemine. Noored ei häbeneks seda, sest see on selline teema, mida häbenetakse. Ja et kui nad ei julge rääkida seda võib-olla avalikuse ees, mis on täiesti mõistetav, siis vähemalt nad räägiksid seda oma sõpradele, oma vanematele, oma õpetajatele.
Homme õhtul toimub filmi obsessioon esilinastus filmi muuseumis. Aset leiab ka oksjon, milles saadav tulu läheb osaliselt suitsiidi ennetuseks. Uisuväljakud Tallinnas on olnud tänaseks avatud pea kuu aega. Kokku on nelja väljakut külastatud juba rohkem kui 28 000 korda. Kõige populaarsem on endiselt uisupark Vanalinnas, mida on väisatud juba üle 13 000 korra. Ja pea rohkem kui pooled neist on koolilapsed. Tallinna uisuväljakud on kogunud kuu ajaga üle 28 000 külastuse. Üle 16 000 nendest on tehtud kooliõpilaste poolt. Tänase päeva jooksul näiteks külastas Vanalinnas asuvat Harju uisuparki 34 klassi. Nende seas ka Tallinna kesklinna põhikooli esimese klassi õpilased. No kuidas siis uisutunnid meeldivad? Väga head on. Väga meeldivad. Natuke tuleb kõndida enne, kui saame uisuplatsile. Ja kuidas välja tuleb juba? Päris hästi. Siis on lõpus aega veeta nagu uisutada. Ja miks sulle meeldib uisutada? Pärast, et siis on nagu vabalt liikuda ja jalgu teistmoodi liikutada, et kui sa jooksed, siis sa ei saa ju nii liikutada jalgu. Laste kehalise kasvatuse õpetaja Kris Marie leiab, et uisutunnid on äärmiselt olulised, kuna arendavad tasakaalutunnetust. Põhiline ongi ju tegelikult tasakaal, eks ole, ja siis liikumisrõõm on ju ikkagi seltskonnaga koos ja et tore oleks. No see on kõige parem uisuplats, et see on meil kooli lähedal ja lastega on hea tulla, et ega esimesel klassil on üks tund, et ajaline piirang ka. Linlaste ja külaliste seas ülipopulaarne Vanalinna uisupark avas tänavu juba oma 18. hooaja. Harju uisuparki on sel aastal külastatud üle 13 000, Mustamäe oma üle 6000 ning Lasnamäe ja Nõmme uisuparki üle 4000 korra. Tänavu avati uisuhooaeg veidi varem kui mullu. Me näeme seda trendi, et novembris käib keskmiselt päevakohta juba rohkem inimesi kui näiteks veebruari lõpus. Novembris on kõik see niisugune uisunälg on suur, et pigem tõsta seda hooaega natuke ettepoole ja eks see trend tuleb ka mõned niisugune Ameerikas ka. Et Ameerikas on juba oktoobrikuus New Yorkis liuväljad lahti. Tallinna uisupargid on avatud hommikul kella 10 kuni õhtul kella 21 või 22. Lisainfot leiate aadressil uisupark.ee. Kultuurikeskuses Lindakivi on avatud Lasnamäe lasteaedade laste tööde näitus Jõulud Lasnamäel. Näitus on kultuurikeskuse foiees vaatamiseks väljas selle nädala pühapäevani. Juba teist korda korraldab Lasnamäe linnaosa valitsus just sellist konkurssi, et luua lastele jõulumeeleolu, näha jõuluaega läbi lapse silmade ning leida ka linnaosale sobiv jõulukaardi joonistus. Mis ka leiti? Võidutöö autorid on 3-aastane Anna, 5-aastane Darina ja 3-aastane Jekaterina Tallinna Seli lasteaiast. Nende joonistused hakkavad kaunistama Lasnamäe linnaosa valitsuse jõulukaarti. Jõulupreemia on ikka ette nähtud võitjatele. Loomulikult esiteks võitja saab neid samu jõulukaarte, mida me linnaosa valitsuse poolt tellime ja loomulikult ka muid toredaid asju. Aga Lasnamäe nagu ka kõik teised Tallinna linnaosad toimetavad jõulumeeleolus. Jõulusündmusi ja kontserti jagub nii suurtele kui väikestele. Meil tulemas on ka Lindakivi kultuurikeskuses suur kontsert, paraku juba praegu on kõik kohad meil täis, aga siiski ootame põnevusega seda. Ja lõpetame me 21. detsembril Tondiraba pargis, kus toimub selline tore üritus nagu Tondiraba võluma. Me toome parki erinevaid valgusinstallatsioone ja toimub ka suur kontsert ja selle ürituse algus on kell 6.21. detsembril. Järgnevatel päevadel kõiguvad õhutemperatuurid väheste plus- ja miinuskraadide vahel, muutes lume ja lörtsisaju toel teed libedaks. Aeg ilma teateks. Teisipäeva öösel on ilm pilves ja sajab lund. Külma on 2-5 kraadi. Päeval on ilm pilves, sajab lund ja tuiskab. Sekka võib tulla ka lörtsi. Õhutemperatuur on 0-3 kraadi. Esineb ka jäiteoht. Kolmapäeva öösel on pilvesil, sajab lund ja tuiskab. Sekka võib tulla ka lörtsi ning on jäiteoht. Õhutemperatuur on 0-2 kraadi. Päeval on püsivalt pilvesilm, sajab lund ja lörtsi ning ka jäidet. Õhutemperatuur on miinus 1-+1 kraad.
Neljapäeva öösel on ilm pilves, sajab vähest lund ning külma on 2-3 kraadi. Päeval on ilm pilves ja sajab vähest lund. Õhutemperatuur on -2-4 kraadi. Tänaseks kõik. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kohtume taas homme õhtul. Järge unustage ka meie lugusid järele vaadata kodulehel pealinn.ee. Ilusat õhtut!